Elsie. Oh, ako sa tiyan ni Elsie. Anak sa siya ni Abdul. Next candidate, number 7. Anak siya ni Plant Biology Division. I am Jumar J. Catalina Lanasa, your independent candidate. Usa ka anak sa mag-uumang handa mo serbisyo sa inyo ha. Iboto na pagka-social manager. I am a former public information officer external and the current logistics committee of the Biological Society. Ako si Jumar, number 3 sa balota, pagkaos ko social manager. Suga kong tanyor, sumasaludo, gagabay at maglilingkod sa inyo. Of course, let me present to you my general plan of action. So first, I have here the Sugakod. So University. You mark the nasa. You mark the social manager. Osko. You mark. Asa yung banner, wala. Osko. Di ba ano magandang reunion? Di ba sunod tapos makasakyo na dayon? Alam na yung kaming guys. Alam mo, Sai, kamu lang makita dara. Kita rin. Hi guys. Hi guys. Osko. Osko. You mark. Dapat tayo papili. Ito ano? Ito na papili ba? Asa? You mark, Osko. You mark, social manager. Osko, you mark. Kurt, cast representative. Damay dira. Kasi Kurt. Cast. Di ba sila mga cast? Pero dili yun dito sir. Sabi na magsimalay-balay ito sir. Bamuswan, ang taklit. Tumaramag, ang taklit. Wow. Thank you sir. Wow.